Ukraina prezidenti Petro Poroşenko üçünci Gençler Olimpik oyunlarınıñ ğalipleri ve iştirakçilerinen körüşti. Tünevin gençler taqımı Buenos-Ayresten qayttı. Yarışlarda ukrainler 27 medal elde etti, olarnıñ arasında yedi altın, sekiz kümüş ve sekiz tunç. Yarıştılar sportnıñ 13 çeşitinde. Prezident sportçularğa qıymetli bahşışlar yaptı ve kelecekte devlet Olimpik oyunlarınıñ iştirakçileriniñ azırlanuvına para berilüvini arttıracağını vade etti. Це досягнення країни, і це великий привід для радості не лише президента. Siz elde etken neticeleriñiz memleketimiz içün büyük yeñiştir ve tek prezidentniñ degil de, bütün ukrain mühlisleri içün büyük quvanç. Siz yarışqanıñız bütün memleket, bütün dünya közetti ve bunı yapıp olğanımızdan pek quvanam. Sağ oluñız, Ukraina meşur etkeniñiz içün sağ oluñız.